Kita sudah di lokasi syuting, guys. Iya, guys. Bersama Bapak Profesor Panjul. Dan bersama Bapak Insinyur Doktorandus Kabajipin, Kabajipin. Kabajipin. Ini mangawak, guys. Nah, santai lagi syuting. Nah, oke? Oke, guys. Oke. Action. Cut, balik lagi, tutuik lah, nak. Tutuik pintu kau. Ya, ya, ya. Cut dulu. Ha? And action. Ayah nampak ya. Manga ya situ. Jangan lihat cut lu. Siko caliak ah. Urang syuting. Urang syuting. Urang syuting. Abang, abang. Ya, Rani. Halo, paket. Yo, mudah. Yo, paket. Yo, mudah dah, dah ambiak kopi. Paket. Yo. Yo, buka dah. Paket dah, paket. Yo, paket. Dah, paket dah. Paket dah. Dah, paket. Paket dah, paket. Ah, barabik-rabik sana mah. Paket dah. Sia yang namuan tu? Dah, adiak den lah. Hah? Adiak den. Hah? Adiak den, adiak. Bukan. Oh, adiak. Iko ado paket lah. Bukan namuan tu, adiak lah. Dak ado sapaket deh. Hah? Dak ado sapaket deh. Paket untuak adiak dah. Oh, untuak adiak deh. Iyo. Paket untuak adiak dah, dah. Paket namo tu. Makak san lah. Hah? Alah makak san. Hah? Bukak dah, bukak dah, Bang. Panek dah mangecek dah. Foto je dah. Dah, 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 foto dah. Hah? Dah, dah, foto tu. Foto je dah. Foto je selalu penting. Dah, dah, nak foto-foto dah. Hah? Hah? Dia nak bafoto tu. Indak, dia tando bukti wak dah foto. Indak, dia tando paket dah, nyo cak namo tu. Indak kita dah. Jadi nak foto-foto dia, mana nak foto-foto ya? Foto, duo patik dia dah. Duo patik. Tando bukti ka kanti kan? Hah? Bagai sian lah, foto-foto lah, geng. Hah? Hah? Dia dah minum kopi, dia dah foto-foto je. Hah? Dia nak foto dia, Den? Pakak. Ah. Ndak, aku kamera dulu, ya. Ya. Oke. Ya, lagi. Sambung. Rolling. And action. Eh, duduak ni, ngopi je kah? Hah? Dia lu mau ngopi deh dia. Akah-akah yang tadi mah. Aku dia jak tadi dia kan. Hah? Dia lu mau ngopi deh, dia lu mau ngopi. Ha ha ha. Cik tadi. Ndak lah, kalau mandi ada motor kan sikit eh. Dia lu mau ngopi deh dia. Rusak pakai sikit dah lah. Betul sikit dah. Lu pakai dia. Dia ngopi dulu, ngopi dulu. Hah? Dia ngopi dulu, ngopi. Hah? Talingo kama kali. Ha, ka ha, sang jak tadi mah. Nak putus. Dia lu minum dah, dah kah? Ha. Tu ada dah? Deh. Hah? Tapi bafoto kecek ang tadi, eh, ado talingo ang kama pai ka den. Gaya dah. Pakai dah di tangan dah. Pakai dah di tangan dah. Lah. Yo, cut. Buka sabana, beda nak buat. Hah? Buka sabana, beda. Oke, dah. Standby rolling. And action. Dah, apo dah di tangan dah? Pakai dah di tangan dah. Pakai dah tu di tangan dah. Dah pacik di tangan, pakai dah, dah. Yuka lah dia pacik, wah. Enggak, ka bawah setek dah, jan ka ateh bana. Ka bawah setek dah, jan ka ateh bana. Alah, di bawah, wah, alah, alah. Eh, asih, eh. Ateh sancak dah, bia nampak di Tu adik dia salah urusan lah. Dia lah sakik utak dia jadi yang patut. Belakang tu dia. Bisa tu. Bisa tadi tu. Cut dulu lagi, rolling. And action. Enggak ka ateh setek dah. Ha. Enggak ka ateh setek dah. Ndak tagak dah duduak san, tapi ang suruah ka ateh. Ha? Aja dah. Eh, talingo ang ka mak deh, andeh hang lah ka, eh. Ndak pakai dah ka ateh dah, ka ateh di siku dah tak di bawah lagi. Ha. Tu nak nampak muko dah, dah. Ah, tu ah. Eh, bawah sana dah. Bawah sana lah. Ang ka bafoto den indak kah? Ha? Ang ndak ka bafoto den? Iyo, foto dah. Sabanta, eh. Eh, kok, eh, den kok aden duk sama den lah mananti, ha? Lain kecek, lain lagi. Kecek lain dah. Lain tu, ah, jangan lah. Ha? Ha? Eh, salah kan, lain burung ngicik lah, ndak. Bingung, ah. Lain lah, weh, tapi ndak mandanga. Oh, barasiah di limo mandi je lah. Ha. Indak. Di video setek dah. Saya telah menerima paket ini, kecek dah. Dari, anu, mau apa, ah? Cepatoi. Cepatoi Express. Cepatoi. Rolling. And action. Saya telah menerima paket ini dari Copatuh buat anto. Copatuh buat anto. Dia tu setek dah. Betul buat anto tu. Yo, ngecek lah dah. Eh. Mangecek lah dah. Jadi. Eh, andeh. Oke. Tadi, aia dia dah habis lah, bang, aku je tadi. Dua, tiga. Saya menerima paket ni dari Patuh. Ah. Ngecek lah dah. Ngecek lah, tapi buek video ko. Ndak betul dah ngecek tu dah. Sabanta pun kecek dah munguk-munguk dah. Tu mangecek dah, ndak sabanta pun dah. Dia kecek lah dah. Ada gaji ni. Saya telah menerima paket ini dari Copatuh. Ah, itu sudah. Ngecek dah. Itu lah ngecek tu. Eh, dari udah ngecek dah. Ada ngecek? Ya. Saya telah menerima paket ini dari Copatuh. Lah. Ngecek leh. Dah lah, lah sen dah ngecek dah. Andeh, andeh, eh. Takah itu dia mangecek, nak je tadanga dek ang deh. Yo, kecek lah, lah. Oke, kamera satu, dua, tiga. Saya telah menerima paket ini dari Copatuh, untuk anto. Tapi bangkit lah, nak beralu video ko dah. Mantap, mantap. Tidak, tidak, tidak. Hah? Dah lah. Lah. Tu ah, guno sabanta ko ambiak duit, eh. Batik lah ndak paralu dari kanti lah, foto tu batik lah paralu. Ada itu sajo dah. Lumayan, eh. Hah? Hah? Payah lai. Iyo, payah dah, tak batik dah, lai. Tak tadi dah, lai. Hah? Dalam kopiah lu. Hah? Pailah, pailah, pailah. Alah, urang. Lah pacah ampadu awak dengan ngicek, inyo tak karano dia. Oh, saya dah. Oke. Hah? Makasih. Oh, saya gagah. Tapi itu lah, eh. Yo, den ambiak kopi tunggu sabanta. Ambiak kopi, den. Sini nyari, den. Lah ka maambiak aia tadi, den. Aia baru mari. Yo, tunggu sabanta. Pas sih, kan? Oke, kan? Oh, Mas, beko pas apo tadi, Kak? Pas dah ka pai tu dah aduak-aduak kopi cek lu. Wak ka ambiak aduak kopi aja ya. Ambiak kopi ko ah. Dah, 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 dah. Salam, yo, tunggu suara. Rakyat dah kocok saya dah. Ko ambiak. Kocok kamera cek ah. Action. Assalamualaikum, dah paket dah. Waalaikumsalam. Yo, tunggu sabanta. Dah paket dah. Yo, tunggu sabanta, dah sadang ambiak kopi. Paket dah. Yo, tunggu sabanta. Dah, paket.